Assalamualaikum. Meurumpok lom deungon lôn Hadi Teungku. Bak video nyoe tanyoe akan tabahas teuntang video nyang geupeugét di Abu Syik Ureueng Gasien nyang geukomen masalah muzakir Manaf nyang ka dilakée referendum, pakon referendum uroe nyoe, uroe jih pakon hana referendum, dan tatanyong langsung pendapat dari Abu Suman, Nanggroe Peureulak. Kiban pendapat droeneuh Abu Suman teuntang video Abu Syik Ureueng Gasien? Oh, teuntang video Abu Syik Ureueng Gasien nyan ka beutôi kan, hana peureulée nyan referendum kan. Peue jinoe peugét referendum, barô kon, pakon hai peugét. Jadi referendum peue ban ka talo Prabowo barô referendum, ya kan? Ya, meunan. Nyan ka beutôi nyang lagée gobnyan peugah. Karena tanyoe hanjeuet lagée pang tibang, dak tunduk kepada Pancasila keudeh. Istilah di Abu Syik, ya. Nyan huköm taghut. Ya, ma. Ya. Berarti pendapat Abu Syik nyan memang sesuai dengan realita jih lagée nyan, ah? Hidup Abu Bakar Basir meunan geupeugah. Jadi barang sapa nyang hana meuhuköm ngon huköm Allah Taala, teumasok kafé. Ya, ban, sedangkan geupeugah di Abu Bakar Basir nyan, ha? Nyang hana meuhuköm ngon huköm Pancasila, ngon huköm Allah Taala, ya, teumasok huköm taghut. Ya, meunan. Ya, jadi meunyoe jak bela taghut, peue mantong. Ya kan? Ya. Jak bela taghut jih hana syahid. Ha, hana kon jihad dikheun. Ya, meunan. Nyang tabela Islam. Ya, meunyoe jak bela taghut nyan apa pun jadi dari, nyan kon syahid. Na lom isu-isu bahwa Muzakir Manaf Raja Embong, ya, awaknyan na pernah meujanji awaknyan setiap KK 1 juta. Peu kheueh nyoe sesuai dengan ipeugah di ureueng nyan bahwa Muzakir Manaf nyan Raja Embong memang na pernah meujanji meunurot droeneuh na pernah deungoe? Hai na, cuma, habéh ureueng-ureueng inong di saboh gampông nak piléh jih awaknyan hana payah lé kampanye. Di KPA mandum ipiléh sabab ipike na gaji 1 juta 1 buleuen. Tiba-tiba kan hana. Meunang jih awaknyan. Hana payah kampanye. Ini, ya? Hana payah kampanye kira, hana payah le that buet spanduk, bak ipike na gaji 1 juta 1 buleuen nyoe, gampông ipiléh keu mandum. Oh, hari ini lôn kan awaknyan lôn di Malaya, lôn hana lôn teupeue kiban keujadian jih di gampông. Memang hari ini, ya? Hana, ipeugah na ék haji pre, lôn pane na ipeungon. Ban. Oh, berarti sesuai lah kalau meunyoe na tagelar Muzakir Manaf nyan Raja Embong, ah. Jika na, nyan ka gelar, ka lagée nyan digelar laju Abu Syik peugah kah? Memang ban. Tapi nyoe hana payah taikot lé lah, meunyoe jih Raja Embong ipeugah referendum kon merdeka, nyan prah mandum nyan haba embong, ah. Nyan haba embong jih, nyang merdeka tu pun tak ada damai baru kon. Duek, geupeugah di wali nanggroe, teumasok wali nanggroe Aceh, indatu tanyoe ipeungon di Jawa Kata nyan. Oke, ya. Oke, oke, oke. Kata enak lé peugah, kita sambung lom Abu Suman. Terima kasih dan selamat menikmati.